Nunatta aningaasaqarnera suli ukiuni aggersuni qulini unammillernartumiissinnaanera piviusuusoq aappaagumut aningaasanut inatsit ullumi saqqummiunneqarnerani aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Aammalu ukiuni aggersuni qulini 15-ini aningaasaqarnitta unammillernartumiissinnaanera suli piviusuuvoq. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Aappaagumut aningaasanut inatsisissaq partiit sisamat akornanni isumaqatigiissutigineqartoq ullumi saqqummiunneqarpoq. Ukiut qulit tulliuttut unammillernartumiissinnaanera suli piviusuusoq aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoq oqarpoq. Oqaatigineqartut ullormiit ullormut suna tamaat. Nunattali aningaasaqarnera ukiorpaalunni ilungersunartorsiorfiussasoq aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoq oqarpoq. Aningaasanik inatsisissatut siunnersuut saqqummiukkakku sipaarniarnerit annertuut ingerlattariaqarigut saqqummiuppara. Suli taakkua pisariaqarput. Aammalu ukiuni aggersuni qulini 15-ini aningaasaqarnitta unammillernartumiissinnaanera suli piviusuuvoq. Iliuuseqarsinnaavugulli, maannalu isumaqatigiissuteqartut iliuuseqarpugut. Tassa qaffaaffiginnginnerisigut. Nunatta karsiata siorna ukioq mannalu amigartooruteqarnera pissutaalluni ukiut sisamat tulliuttut katillugit 864 millionik koruuninik sipaarniartoqartussanngortoq, taakkualu amerlanersaat pisortat allaffissorneqarnigit aaneqassasut Múte B. Egede oqarpoq. Aammalu taamaalilluta aningaasanik inatsit imminut oqimaaqatigiisoq, sinneqartoorfiusoq, ukiut missingersuusiorfiusoq iluani aqqutissiuusimallugu. Demokraatinittuaannarnikuusoq. Pisortat allaffissornikkut sipaarniartussanngornerat Demokraatit aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortaatitaata Jørgen Rosbachip nuannaarutigaa. Allaffissornermi appaaniarnermi qulequtaq allaffissornerujussuup oqallisigineqartarnera ukiorpassuarni ingerlanikuuvoq, taannalu qujanartumik partiit saninniittut nikorfaqatikka tamaasa peqatigalugit oqallisigisareerlutik aamma iliuuseqarfiginialerparput. Isumaqatigiinnissaq. Akileraarutinik akitsuutinillu sipaarniartoqarnani pisortat allaffissornikkut ingerlataanik sipaarniartoqartussanngornera ataatsimiititaliami Inuit Ataqatigiinniit ilaasortap Marianne Paviasen Jensenip aamma nuannaarutigaa. Inuit Ataqatigiinni pingaarteqarput innuttaasut atugarisaanik akornusiinata, ajornerulersitsinata aningaasaqarnikkut ingerlatsinissarput ukiuni tulliuttuni ingerlassasoq, taamaakkalu nalunngikkaluarlugu aningaasarliorneq maannakkut atugaripput. Pisortat ingerlatseqatigiiffii aamma kattussuunneqassasut Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaani siulittaasoq Siumumeersoq Erik Jensen oqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiit marloqiusamik ingerlatsiviusut inuiaqatigiit 56.000-iinnannguulluta selskaberparpassuit piusut ikilisarneqarnissaat aamma alloriarfiulerpoq. Taamaalilluni soorlu assersuutigalugu Nuna Greeni Nukissiorfiit ataatsimoortinneqarsinnaanissaat isumaqatigiissummi allaqqavoq, Illuut A/S, INI A/S-ilu, kiisalu aamma Sikuki Nuuk Harbour Rallylu aamma ataatsimoortinneqarnissaat tassani aamma suleriaqqinnermi ingerlassapput. Partiilli sisamat peqataaffigisaanik aningaasanut inatsisissap suliarineqarnerani partiit pinngitsoortaqaratik pilliuteqartariaqarsimasut Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jeremiassen oqarpoq. Aningaasanut inatsimmi maannakkut eqqarsaatigalugu qularnanngitsumik taamannak partiit siammassitsigitilluta annertuumik pilliuteqarlutalu iisaqarpugut. Kisianni taannaavoq ersiutaasoq angusaqarusussutsimut. Sådan. Naleraq 2026-mut aningaasanut inatsisip isumaqatiginninniutigineqarneranut atatillugu ilaatigut aaqqissuusseqqinnerit amigaataanerat akerliuffigalugu tallimanngormat peqataajunnaarpoq. Tamannalu atsioqatigiittunit tusaassutissatut tiguneqarpoq. Nuannaarutigaara siammasissumik aningaasanik inatsimmut. Naalakkersuisooqatigiit akisussaassuseqannginnerarlugillu aningaasanut tunngatillugu innersuussutinik Naleqqap tusaaniannginnerarpai. Tassa akisussaassuseqartumik politikkikkut inissinnissarput pingaartittorujussuusimavarput. Inuiaqatigiinni aningaasarsiornikkut imaannaanngitsorujussuarmik killiffeqarpugut, karsimaaruppoq, uninngasuutigut amigarput, qaffattariaqarput. Taamaalilluta aamma inuiaqatigiinni aaqqissuusseqqittariaqarneq avaqqussinnaanagu inissisimagaluarpugut, inuit kaasarfiini aallinnginnissaq, kommuninut aallinnginnissaq, kisianni ajoraluartumik tamakku tamarmik tusaaneqanngimmata, Ajoraluartumik aningaasamut inatsimmut peqataasinnaajunnaarluta killiffeqarpoq. Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit aningaasaqarnikkut aaqqissuusseqqissasugut oqaatigaat, Naalakkersuisunilli taamaaliortoqanngitsoq Naleqqap isumaqatiginninniarnerni siuttua isumaqarpoq. Naalakkersuinikkut siunnerfiit assigiinngitsut aaqqissuusseqqinnissat ajoraluartumik oqaasiinnaapput. Toqqaannaq ersittumik siunniussinngillat. Kisianni utaqqeqqaarusupput, nalilersueqqaarusupput, suleqatigiissitalimmi immikkut ilisimasalinninngooq sulitseqqaarusupput isummertinnatik, taannalu uagut peqataaffigerusussimanngilarput. Naleqqap isumaqatiginninniarnermi naaperiaaneq annertoorujussuaq pisinnaagaluaraa Jens Napaattuup aamma oqaatigaa. Kisianni innuttaasunut kaasarfiinik aallerniarneq, kommuninik aallerniarneq, qineqqusaarutit suliareqqinnagit siunnerfeqannginneq, taanna uagut peqataaffigisinnaanngilarput. Pisariaqartipparput nunatsinni. Partiillu ukua ullaaq manna atsioqatigiipput, Naleqqallu peqataannginnera tusaatissatut tiguneqarpoq. Uanilu tamatta naaperiarsinnaasimannginnerput, taanna Naalakkersuisut soorunami tusaatissatut tiguaat, pitsaasumilli toqqammavissiinissaq partiillu tamarmik aamma sunniuteqarsinnaanissaat pingaartissimavarput, atsioqataanngikkaluit allaat ilanngullugu pingaartitaaneq aamma pingaartitaqarluta atsioqatigiinneq toqqammavissillugu. 2026-mut aningaasanut inatsimmik isumaqatigiissutip Naalakkersuisunit ullaap tungaa saqqummiunneqartoq takusimanngikkukku nittartakkatsinni KNR.gl-imi isiginnaarsinnaavat. USA-p Danmarkimi aallartitaata Ken Howard-ip to address our shared concerns about security in the Arctic, especially in Greenland. USA-p nunatsinni sunniiniarsarisimaneranik qanimut ilisimasaqaranilu taamaaliortoqarsimanissaa ilumuunnginnerarpaa. Angutit USA-p præsidentianut attavillit nunatsinni tapersersortissarsiorlutik sunniiniarnerat DR-ip aggustimi allaaseraa. Angutit namminneq piumasamittut iliornersut DR-imit paasineqanngilaq. Politiit paasiniaasartui naapertorlugit nunatta Danmarkillu attaveqatigiinnerat tapersersortissarsiorlutik sunniiniartunit innarlerniarneqarpoq. USA-li taamaaliorsimappat inatsisinik tamanik unioqqutitsinerusoq nunanut allanut ministerip Lars Løkke Rasmussenip oqaatigaa. Kommune Qeqertalimmi meeqqap ataatsip meeqqerivimmiitinnissaanut aappaagumit akigititat qaammammut annerpaamik 1000 koruuniutinniarlugit kommunimi partiit suleqatigiivisa siunniuppaat. Meeraaqqerivinnut meeqqerivinnullu akigititat aamma assigiitilerlugit ataatsimoortinniarneqarput. Angajoqqaat isertitaqarnerpaat akiliutikinnerulissapput isertitakinnerusullu akiliuteqarnerulissallutik. 150.000 koruunit 249.999 koruunillu akornanni ukiumut isertitallit meeraat ukioqanngitsuniit marluk akornanni ukiullit meeraaqqerivinniitinneqarnerat akisunerulissaaq. Kalaallit Nunaanni Filminstitutip aqutsisortaassaa siulleq toqqarneqaqqammerpoq. Inunnguaq Petrussen decembarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu atorfinippoq. Inunnguaq Petrussenip allaffissornikkut naalakkersuinikkullu ingerlaatsinik Kalaallit Nunaannilu kulturimut tunngasunik ilisimasaqarluarnera tunngavigalugu Filminstitutimi siulersuisut toqqaraat kultureqarnermut naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Kalaallit Nunaanni Filminstitutsi sinnerlugu siulittaasoq Malik Kleist aqutsisunngortussamut isumalluarpoq. Inunnguaq Petrussen kulturimut tunngasunik annertuunik piginnaasaqarpoq, aaqqissuussaasumillu sulisinnaassuseqarluni allaffissornikkullu suleriaatsinik ilisimasaqarluarluni, piginnaasassallu pineqartut aallartisarnitsinni atorfissaqarteqigatsigit atorluassavagut. Ilissilu qujanarsuaq. Angut Sisimiuneersoq nukappiaqqanik arfineq-marlunnik kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani sapaatip akunnerata siuliani eqqartuunneqarpoq. Nukappiaqqat pineqartut ikiorneqarnissaat siornali sulissutigineqartoq ikiuiniarnerlu ingerlaannassasoq Qeqqata Kommuniani immikkoortortami pisortaq oqarpoq. Katrine B. Davidsen atugarissaarnermut immikkoortortami pisortaavoq. Sisimiunilu nukappiaqqat kinguaassiuutitigut atornerlugaasimanerat pillugu suliaq siorna ukiup naajartornerani kommunimut anngunneqarmat aallaqqaataaniit malinnaaffigaa. Soorunami imaannaanngilaq, ilungersunarpoq aamma taamatut atugaqartitserusunnanngeqaaq. Angutip maanna 38-nik ukioqartup piffissami 2021-miit 2024-mut nukappiaqqat 13-iniit 17-inut ukiullit arfineq-marluk atornerluttarsimagai politiit nittartagaanni allaaserineqarpoq. Siorna aprilimi angut pasineqarluni tigummineqalerpoq misissuiffigineqarlunilu, misissuinermilu paasisat imaannaanngitsuusut politiinit aamma saqqummiunneqarput. Politiillu kommunilu pisut aallartinnerani suleqatigiipput. Taava taassuma kingorna kommunimi, Qeqqata Kommuniani familiecenteri peqatigalugu meeqqat pineqartut katsorsarneqarnissaat siunertaralugu psykologimik kalaallisut oqaluttumik tikisitsisarnikuuvugut ukiup affaani ingerlasumi. Taava ukiup nutaaminngaanniit tassa psykologi qaammammut ataasiarluni maanngartarnikuuvoq juunip tungaanut. Ukioq manna maaji naasoq angut Qeqqata Eqqartuussiviani eqqartuunneqarami killiligaanngitsumik parnaarussassanngortinneqarpoq. Sulialli Nunatta Eqqartuussiviani suliareqqinneqarnerani ukiuni sisamani inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni. Katrine B. Davidsen oqarpoq eqqugaasut ikiorneqarnissaat kommunimiit ingerlateqqinneqassasoq. Suliap Nunatta Eqqartuussiveqarfiani qaqeqqinneqarnerani saaffigineqaqqippugut politiininngaanniit, meeqqat pineqartut inuusuttuaqqallu pisariaqartitsisut suli. Taamaalilluta massakkut attaviginikuuarput psykologeq taanna tikisittarnikuusarput pineqartunut oqaloqatigiinneq ingerlateqqissinnaaneraa. Maanngartinngikkaluarlugu kisianni uku attaveqaatit Teamsikkut atorlugit oqaloqatigiinnerit aallartinnissaat massakkoqqissaaq ataqatigiissarparput. Katrine B. Davidsenilli oqaatigaa kommunimiit ikiuinissaq neqeroorutaasoq oqaatigalugulu atornerlugaasimasut arlallit maanna 18-it sinnerlugit ukioqalereersimagamik namminneq aalajangissagaat neqeroorut atussanerlugu. Pisariaqartitsisoqartilluguli kommuni ikiuuttassasoq Katrine B. Davidsen oqarpoq. Pinngitsaalisinnaannginnatsigit ikiorneqassasut. Taamaammat soorunami pisariaqartitsineq aallaavigalugu ingerlaavartinneqarnissaa pingaartipparput. Nukappiaqqat eqqugaasimasut angajoqqaavi aamma ikiorneqarsinnaasut Katrine B. Davidsen oqarpoq. Neqeroorfigineqarnikuupput. Taakkua tassa attavigiartussapput aamma massakkut. Kommunip atugarissaarnermut meeqqanut ilaqutariinnullu sullissiviani pisortaq oqarpoq eqqugaasunut ikiuuttoqarluarnissaa suleqatigisatillu pingaartikkitsik. Kommunimi sullissisut, familiecenterimi sulisut, politiit, taakku suleqatigiilluarnerisigut ataqatigiissaarineq kusanartumik ingerlanikuuvoq aamma massakkut taama ingerlalluni. Angutip atornerluisimasup killiligaanngitsumik parnaarussivimmiittussaajunnaarsinneqarnera tusaatissatut tigugitsik unnerluussisussaatitaasoq Alexandra Strube oqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut, Filippinerini pisut takusaqarfigeqqaalaariartigit. Filippinerini kiattup anorersuarujussua pissutigalugu inuit millioninit amerlanerusut qimagussortariaqarsimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Kiattup anorersua ersigivarput, taamaammat nuna maannartugut meerarpassuit ilagivagut, illuttami qalia anorersuarnerani tinginnissaa aarleqqutigaarput. Filippinerini illoqarfeeqqat ikinnerpaamik 132 qarsutsiffiusut oqartussanit ilisimatitsissutigineqartoq nutaarsiassaqartitsivik DR ullumi allappoq. Inuppassuit kiattup anorersuarujussua pissutigalugu qimagussorput. Amerlasuut kuup eqqaani najugaqarput, siallerujussuarneranilu qarsutsiffiukkajuttarput. Allat nunap immikkoortuini qarsutsiffiukkajuttuneersuupput, anorersuarujussualinnginneranilu maanga nuunniarlutik aalajangerput. Frankrigip præsidenterisimasaa Nicolas Sarkozy parnaarussivimmiit ullumi iperagaavoq. Sarkozy ukiuni tallimani parnaarussassanngorlugu Parisimi eqqartuussivimmit septembarip ulluisa 25-anni eqqartuunneqarpoq. oktoberillu ulluisa 21-anni parnaarussaalluni Frankrigip præsidenterisimasaa pinngitsuunerarluni eqqartuussivimmut suliassanngortitseqqinnikuuvoq. Eqqartuussivimmilu suliareqqinneqarnerani parnaarussivimmiittariaqanngitsoq eqqartuussiviup aalajangerpaa. Sarkozy præsidentimut qineqqusaarnermut atatillugu 2007-imi allat peqatigalugit Libyami naalakkersuisunit aningaasannassimasutut pisuutinneqarpoq. Taamaalilluni Sarkozy peqatigiinniapilulluni peqquserluttuliorsimasutut pisuutinneqarpoq. Suliap eqqartuussivimmit suliareqqinneqarnerani Frankrigimiiginnassasoq piumasaqaataavoq. Eqqartuussinermullu tunngatillugu attuumassuteqartut ilisimannittullu aamma attaveqarfigeqqusaanngikkai nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Tamakkuupput ataasinngornermi TV-kkut nutaarsiassaatigut, unnuk naalluarisiuk ajunnginniarisilu.